zimingo naphakade zimingo naphakade kubo bonke oThixo akekho onjengawe kuwayi ceba zakhe zimingo naphakade Jesus. Molweni ndibuyile nonika abantu bam ithemba. Ya sigqibele siphi konje masivele siqonde straight pha eDurban sibuyele back pha kula 2011 u2011 ke bethuna kulapho zikhiphe khona nditshilo mos uthuthu yathi umhlaba ubukuhoya ungakuyekanga nje kubetha ngesilingo emva kwesinye xa ndicula ke le ngoma ndisithi kubo bonke oThixo akekho njengawe. The very same God ke bethunana nam ukhe wandiphakamela wanguloo Thixo ongakhange afane nabanye. Ndiyafuna ukuyithetha ke le nto uba yeyi wamhle uThixo ebubini. Masidlule ke sithi xa sithethayo into eyenzekileyo ke bethuna ndibalisile mosibalamba imoto yawa ngapha kwaphela umtshato imoto yabahlakahlaka nje kwacaba i-beyond repairs ndithe yathathwa ke laa moto njengoba ndilibele ukuthathwa mna ndisuka esibhedlele imoto iyathathwa ngapha lebe ndithe mayidrotshwe phaa endlini yam ngoba ndandinibalisela ndisithi umzi wam wawu-5 minutes away kulaa nto yenzeka phaa. So ndithi ke ngoku apha kwaba bantu ndithe thathani le moto niyibuyisele phaa endlini yam. Ndaphuma ke esibhedlele guys sekungekho kwa eso sikorokoro sam ke olo bobutyobo bemoto yam botyo ithathiwe imoto isweke kwi-scrapyard esithile. Ndinguloo mna ndithe xa ndivuka ngengomso i-spinal cord sam sasisenza into ezibukayo ndingakwazi uphakama apha ebhedini. Amandiya wam ke andizama andenza umntu babendiphekela bendivulela nditsho ama-curtains besenza sure breakfast lunch dinner ndiyatya ndirayithi kulaa Durban guys. uThixo ke emhle enjalo wasebenzisa bona ke uba bandiphakamele okanye bandiphakamise while ke uWandi naye egcuma kwelakhe icala ngoba ke sasisonke kula accident. So mandidlule ke apho kulo party ndithe ndiyathi hayi man xa sendingathi ndisezingqondweni ke ngoku xa ndithi ndisezingqondweni meaning umzimba wam wawusoqala ke ngoku ungathi uyomelela kwakhona funeka ke ngoku ndiyolanda imoto yam phaa kwesa scrapyard ithathwe kuso imoto. Bantu benkosi ubomi xa ndifika mna kuthiwa ntombi ke imoto owa about 5,000 hayibo imoto ebotyobotyo ephelileyo ibisiwaphi in the first place because yayi-beyond repairs laa moto abakwazi uyilungisa bazokwazi nokwenza nix ngayo but ndabe ndimelwe ngu-5,000 ke bantu benkosi apha esidudwini uba mandibhatale le mali. Ndabe ndiqonda i-waste of time because ke ayizovuka mos imoto yile i-beyond repairs ndayishiya apho ke ndabe ndiyayiluza ke laa moto kanjalo. Kuqala kwam ke ukuziluza ke izinto one by one but ke guys yeyi uThixo uyakwazi umphakamisa umntu ngoba ndithi xa ndibuka umna namhlanje ndibuka laa mntu wayeziluza izinto one by one ingathi kuthethwa ngabantu ababini abahlukileyo. Mandidlule ke siyeke ke esa story salaa moto imoto kuphelele ngayo kuphelele ngomtshato. Ndiyakhumbula ngezo mini ezo ndaqonda uba no Thixo khona into engadibaniyo apha ndidikwe finish kwakukhonza wena. So into endandisendiyenza ke ngoku apha ndiqonda uba bayajajana konje abantu abasindisiweyo. Into esendandiyenza ke ngoku apha ndandingasayi kwakulaa nkonzo sasikhonza kuyo naloo bhuti ndanditshate nayo ngoba ingxaki yintoni. So ndandoyika ukujajwa because into yokuqala kuzawubuzwa uba woman uphi umyeni. Ndizawuqala ndiyicacise ndithini akho myeni ndihamba ndedwa ngoku. Phofu ke wayesengasayi enkonzweni for ixesha. Ndaqonda okay mandilantuza manditshintshe ibandla
Xa nditshintshe ibandla kukhona elinye ibandla endaya phana kulo phaa eVerulam. Kwakushumayela umntu olindiya phana mani. Kulapho ndathatha khona ke isigqibo sokuthi nje okay mandivele ndiziyeke zonke ezi zinto andizoba sangena kuzo, sidlule apho kwezaa zinto zibuhlungu kakhulu ezangelaa xesha. But ke all in all kwanyanzeleka ndiyitshintshe inkonzo yam guys endandikhonza kuyo ngoba ndoyika ujajwa ngabantu abasindisiweyo. Ndiyafuna ke ukuthi apha kubantu abasindisiweyo okanye abantu abakholwayo kuyafuneka ke baphume kulo mkhuba wokujajana nabantu, because ngelaa xesha ndandithi go through izinto ezininzi. If kukuthi babekhona bengajonganga uba into ububi obabusenzeka ngalaa mzuzu bawuthathe andazi ndizayibeka njani le nto. Ndiyafuna uyibeka icace, qha ndibhidwe ngamazwi okuyibeka. Abantu abaninzi ndiyafuna ukuyitsho uba bayaphuma ezinkonzweni. Abaphumi ngoba bafuna uphuma ezinkonzweni, bakhutshwa kukujajwa ngabantu abasindisiweyo ezinkonzweni. Ndingomnye wabo ke owaphuma ngelaa xesha kuba ndiqonda andizoyimela, ndizakhe ndiyobekwa phaa ndifuna ndichaze izinto endingazaziyo. Anyway, ndalitshintsha ke ibandla ngolo hlobo. Ndabe ndiqonda uba andidikwe nakokukhonza ke, come to think of it. Apha ke ekudikweni kwam kukukhonza ndiyayikhumbula ibhotile yam yokutywala eyokuqala endayithatha ndazithengela yona yayiyi-Amarula guys. Ndayithenga i-Amarula, ndayimoma bafethu, ndayimoma i-Amarula, yabe ingemnandi i-Amarula ayisuka. Mna ndilibali mos le nto imnandi kangaka. Ibukukhofi mos i-Amarula, umntu ongayaziyo ndizanibalisela ke mna ke ezi zinto namhlanje. Yabe ingemnandi i-Amarula ke, ndayigqiba ibhotile yam. Ndinengxaki ke mos mna andiguli, ndithe ecaleni ndingaguli nje. Even if ndingathiwa ndiyagula funeka ndinikwe the strongest medication ever okanye ndinikwe overdose zisebenze le nto. So mna ke nje ndiselele Amarula azipopi, andiva nto yenziwa yi-Amarula emzimbeni wam. Ndiyigqibile ibhotile, ndiyanixelela mos ndaphinda ndayothenga enye ke. Ndathenga eyesibini, ndayingena i-Amarula yesibini guys, andinxilanga kanje. Ndingulo mos ufuna mna ukunixelela zonke ezi zinto zokuphila. Andanxila guys i-Amarula ke, andithi ndiseleza abambini. Umntu eqala nobungena utywala ngamandla, ndenzela laa nto ndandiyenza. So ecaleni ke ndandiphushwa xa ndinotisa imeko, ndandiphushwa i-stress esasiphezulu ngapha nezi-depression ndizichaza. Kwakukuninzi guys, ndiluze izinto ezininzi ndinga-understandi kwaloo Thixo ke at that time, ndinga-understandi nabantu bakhe, ndidikwe nje yinto yonke. Yes. Masingabi sasitika kakhulu ke apho. So ndadlula ke ekuseleni i-Amarula yam, ndavuka ke ndizigulela. Niyayazi mos i-hangover ayidlali, uvuka ekuseni zibuya nje, hayi zazibuya ekuseni. Akunamsebenzi ke, ndimele ukubheka emsebenzini ngapha kuyo yonke le nto indehlelayo kobu bomi bam. Ndaqhubeka ndavuka ke ndazicenga ndiyoba ndinjalo ndisiya emsebenzini, ubomi baqhuba. Ii-girls zam ke ndizawubuyela kuba kwakhona uLoretta wayekhona phaa MTN. Loretta Green wayekhona, uFaith Mkhize phaa MTN, wayekhona uOdwa Funzo phaa MTN. Izitshomi zam ke ezo ezazi ndi-understanda ngcono iposition endandikuyo. Kwakukhona ke guys uSibusiso Mbokazi. uSibusiso wayenebrand ekwakuthiwa nguZulu Swag. uSibusiso wayesebenza phana ke naye kwa-MTN. Sasivana ke kakhulu ke noSibusiso, so ndandim-advertisela ke ezi mpahla zakhe, le Zulu Swag yakhe. Sorry guys, ndim-advertisela iimpahla zakhe uSibu. Sivana kakhulu, wayefana nobrother wam ke uSibu ngelaa xesha, indlela esasivana ngayo. So ndithe ke imoto iye yaphela, kwafuneka ndiphinde ndiziqoqoshe. Iigirls ziyandiqoqosha, ntombi phakama makuphinde kuhanjwe, ayikho into esizawuyenza apha. Ndiyakhumbula ndithe mos ngobe ndiqala ukunibalisela isitori sam, ndiyilaa ntombi yayinxiba iziketi ezifomali okanye iziketi ezide. Ndiyawunduza ndingusisi oserious mos ngobomi, ndingumntana wasenkonzweni mos mna, ndikhulele enkonzweni, ndikhulele entsindisweni, so ndizi-understandi zonke izinto zezwe at the time. So ndiyakhumbula uWandi ngobusuku obuthile kufuneka siyohamba kuyojayiva, kwathiwa wena uzawufela kulaa ndlu yakho kakuze apha sihambeni siyojayivani. Ndeza sayojayiva noWandi. Xa ndiyojayiva uWandi ndiyakhumbula isiketi awayendinike sona. Sasingesincinci isiketi guys, ndixakene naso ndiqonda isidima sam. Sisiketi esitheni esile ntombazana endinika sona, wabe esithi kanti uzasinxiba isiketi sejini esasisincinci. Njengoba sendindibona ke sindinxiba izinto ezincinci namhlanje ndiphola ngale yokucinga. Ndafundiswa nguWandi ke guys into ezincinci.
noTracy babezinxiba ke bona ke izinto zabo bayodrayiva akho nto. Hayi ndanxiba nam ndangena endleleni, yho ndandingasekho uncomfortable ke ngaloo day one, but ke akho nto, ubomi baqhubeka guys. Kwezo ziketi ke ezincinci kusiyiwa emdrayiveni. Umdrayivo ke ndithe mos ndaye ndiwungena umdrayivo, andinamoto, imoto imkile. Ndithe kuni ke mna ke ndiyayithanda imoto, ungandithathela zonke izinto, ungandithathela imoto nendlu, undigqibile ukundithathela ezo zinto zimbini. Ngoku indlu fine, ndisenayo indawo ohlala kuserayithi apha endlini. Into eshotayo ngoku yimoto, andisurvive ngaphandle kwemoto, ndaphambana ndaligeza. Ndathi imoto yona ndiyayifuna. Ngela xesha isalari endiyipeyayo ayithethi kwale nto ndiyithethayo. Apho ebusuku everyday istress sam siphezulu, and ke ngoku into eyayindenzela istress esiphezulu ngamandla yinto yoba i-area endandihlala kuyo ndandihlala namandiya, nditshilo mos phaa kwezinye zezi recordings sendizigqibile. Ndihlala namandiya nje, i-area yakhona yayisecaleni kakhulu. So xa ufuna ukubheka emsebenzini, if awunamoto funeka ndithathe iwalk etshoyo ndiyoma ku-freeway, ndibe ngathi ndiyathengisa phaa, ndihambe ndicela ihike. Ndiyiphilile ke impilo yehike nayo, ndayiphila ke loo mpilo for 2 months. Ndabona uba no, ayizondisebenzela yonke le nto, I need a car. Ndithe kunikazi, xa udibana nabantu baqwalasele abantu ebomini bakho uba baze ngaboni, baqwalasele abantu ohamba nabo uba yeyi kufuneka wavule kodwa amehlo xa uhamba nabantu. Ndithe xa bendiqala andiyazi uba ibiyeyiphi leyo recording, ndathi kuni, so ndizawuthetha uphaa naphaa, but ndicela nindilandele. Umntu onendlebe ke kufuneka abe ngathi uyava, because ekugqibeleni kwezi zinto ndizithethayo, ezi ndaba ndizithethayo ayizizomntu wonke. Ndizawujajwa kwamna nje ngezi zinto ndizithethayo, but andinandaba mna, ndadlula kwistage sokujajwa. So noba uye wathini ngam kwaphindwa kwathini, andinaxesha. So into eyenzekileyo ke, ndithe kuni ngelaa xesha ndithe ngo-2009 uVuvu waza phaa ele nto eDurban ezondibona, sasiyo-athenda ke, sahamba sayo-athenda i-SATMA Awards. I still want to say thank you to kuZolani Msomi, umntu owayesi-invayithile efuna ke uvisa uVuvu kamnandi, ifriend yam efikileyo. uZolani ke guys wayeyimanager yam yaphaa kwaWoolworths, but sasivana ke naye kakhulu. So wabethi yiza netshomi yakho ndinikhuphe, sazazi ngaloo ndlela ke i-SATMA Awards. Nalapho ke ndandisese-odana ke, ndandi-ode nje. So ndithe ke samitha ama-celebrity phaa, i-group of ama-celebrity athile. So sa-exchange numbers ke, kwavanwa kwaba saba neetshomi, ndabe ndiqonda yho andisabonqene aba bantu. Basesidimeni, basezintweni, mna bendingubani? Khona bananto yokuzijaja guys, babe aba bantu bona bayakuthanda, banalo kwaxesha kwale nto yakho ube uzijaja into yezimini. So ngela xesha sasimithile ke ngala 2009 besimane sincokola ke, akho nto. Ndithi mna ndikule bethi go through izinto zam zomtshato, wawusaya ekupheleni ungekapheli. So xa uphelayo ngala 2011, so omnye inoba about 2 or 3 of them sasibamithile ngalaa mini. So bendisathetha ke nabo, omnye wabo wayemthanda kakhulu uThixo, samthanda ke nanamhlanje. Ungumntu ke nakokhulele enkonzweni, vele abazali bakhe ngabaphasta. Wayemthanda kakhulu uThixo, everyday andifakele iscripture emva kwesinye ndiqonde wow scripture. Ngela xesha andisena-understanding kwanoThixo, andina-understanding yaziscriptures njengoba ndizithanda kangaka ke iziscriptures. Abantu abandilandelayo ke kuFacebook nakuWhatsApp bayandazi ndiyamthanda kakhulu uThixo, ndiyathanda ke ukupowusta, but at that time ndandingenakwaxesha kwanaloo nto kaThixo. Ndidikwe nazezi scripture ndizithunyelelwa apha everyday, ndiqonde wow. So uThixo ke xa emfuna umntu wakhe guys, uye athumele abantu abathile abaza kukhumbuza imvelaphi yakho. Ngela xesha ndandingafuni kwale mvelaphi yakwaThixo, ndisa-enjoya le moment yesitrato, ngoba sendandize ndabe ndiyasiqhela ke isitrato, ndiyangena kula 2011. Into eyenzekileyo ke apha, so umntu lo ndithetha ngaye uthe ke igama lakhe ucela ndilifihle because yena he believes into yoba wayethunywe nguThixo uba azokundinceda kulaa meko ndandikuyo. Ndithe uyakholwa mos, ukholwa ingathi sometimes yeyi mandiye kulibiza eli gama bendizalibiza, mhlawumbi uyawukhubeka. But ke uyamthanda uThixo ngendlela esisimanga, ngoba ke vele ukhulele kwaThixo. So impilo ke yabe ibanyekenyeke ngapha. Njengoba ndithe uphelelela mtshato, ii-bills ziyatsho guys, enye emva kwenye, ndiyapeya, iyaphela imali, ndiyapeya. Ndithe ke bagada abantu baze ebomini bakho, baze ngaboni, bazokwenzela ntoni, bazokwenzani kanye kanye ebomini bakho.
So la meeting yangomhla ka-2009 ke yandinceda kakhulu ngo-2011 ngeli xesha zibuyayo kum ke ndingenanto izinto zam ndiziluza one by one ndiziluza izinto zam. Umntu kaThixo ke wayemane endinceda yaze endisapota nje ngeendlela zonke ngapha yile nto zii-verses njengoba nditsho ziyangena ii-scriptures daily sometimes ndandingazifundi nozifunda usendidikiwe ngapha abuze yintoni endingancedisa ngayo ancedise umntu kaThixo ancedise umntu kaThixo ndizive ndingumntu namandiya ke ngapha yancedisa guys ndidikwe kwakule nto uba funeka ndibe ndincedwa ingathi ndisi-street person. That's how I felt at the time. Andithi mna ndingulo mntu ndithe ndikholwa kuzenzela ndikholwa kuba neento zam. So I felt at the time into yoba bayandidika kwa aba bantu baphithizelayo bafuna uncedana nam. Ndandidikiwe nje yonke loo setup but ke ndiyababonga xa kunamhlanje. Sizambiza ke Anonymous umntu lo ndithetha ngaye endammitha ngolaa 2009 kanti lo wayendilandelela ngezi-scriptures emane ndiqinisa ke endleleni uba uThixo yena ungamncame, uThixo ungamncami. Yho, ndithi ke bantu benkosi yaqhubeka ke ibali lam ndaqonda ke so ngeli xesha kula 2011 noba ndahlala 2 months ndithe mos ndandingulo uhamba funeka ndiyohayikha phaa le nto efreeway ndiqonde wow impilo yam ifike njani na apha. So ndavele ndafumana ii-donations guys ngelaa xesha ndandiqonda ndidikwe nazo ezi donation ingathi ndingumntana olahlekileyo street person othile but ke kwanyanzeleka ndizi-accepte ke ii-donation guys ziyaphuma imoto ndinichazela ngoThixo mna xa efuna ukumnceda umntu wakhe. Imoto yaphuma ke imoto yamos le ndikhe ndayiposta phaa kuFacebook le ndithi yaba beyond repairs kwaphela ngayo yayiDaihatsu ke bethinana incinanana laa moto ndithathe indibeke sitshibilize ngayo ke neetshomi zam siye kule ndawo zifuna ukuya kuyo indithathe indibeke emsebenzini so yayingasekho ke ngoku. So ndathi ke kwezaa donations ndazifumana phaa ndathenga enye imoto. Imoto yesibini endayithenga yayiyi-Astra. Ndithe ke ndayiqhuba ke le moto ke guys ndiye-excited uba yaze yankulu ke imoto andithi ndimqhelela mntana wam wemoto ndayiqhuba ke imoto yam guys kurayithi. Inoba kwaphela ke u-3 months ndiyiqhuba imoto ndithe ke ngoku ngenye imini ndisazimisele ndisadrayiva. Xa ndithi ndisendleleni ndiyakubona Sibongile Dambuza usithi I remember that yes. Osibongile ke ngabantu bayandazi nje uSibongile ya. Ndithe uSibongile lo Dambuza ukhomenta phaa ngulo ndithe besasisebenza sonke phaa kwaWoolworths ndisengumakoti. uSibongile ke owayesazi isitori sam kwayena asibuyeli kumakoti kodwa ngoku sidlulile apho. Ndithi ke into eyenzekileyo bantu benkosi ndithe ndisayiqhuba ke le moto ndisazimisele the other day 3 months down the line ndiku-freeway kwakhona ndithe xa ndithi yho iimoto zimile uyabona mose xa usiza ubona imoto ku-freeway zipakile like akho movement. Xa ndibona uba ibo nazi imoto zimile kwenzeka ntoni apha hayi ndislowe down akho ndibitheni. Xa ndislowa ndingathi sendizawufika kulenye imoto ndiya kuyo yeyi kwavele kwaza imoto ibhaki eyayinkulu yaza ingabaleki laa bhaki yadudula imoto eyayisemva kwam. Noba yabetha imoto ezi-2 emva kwam mna ndabetha imoto ezi-2 phambi kwam yayimbi guys like kwenzeka ntoni na apha nezi accident ndimile andihambi ke ngoku imoto yayiseyimile but ndizobethwa ndayogqubeka kwenye nam yayibunguloqhusa akho ndibitheni yathi ke kwakunenye accident eyayiseyikhona already phambili so yayibubutyobo ke bemini. Ndithe ke ngoku mna ndingulo mntu mose mna ukhule nobukhwenkwe ne ndangena emotweni ndingenalicense ndingenalearners. Even at that time ndandingekabi nayo i-license at least ke ndandisendinayo i-learners. While ndimile phaa ndisacinga uba nkosi yam ndizawuthini ke ngoku because ngoku amapolisa azawufika apha ngoba kaloku vele kumiwe nje ngoku apha and ngoku umntu ngamnye funeka abhatale i-insurance yomnye andina-insurance anantoni ndiyaqhuba qha mna. Jonga uThixo nalapho wavele wandivelela bethunani uThixo ukhe wandikhangela uThixo. Ndithe mna uvela kuphathela abantu ongayazi uba ngoobani aba bebezonzani kwenzeke njani but ke bakuhoye. Kwathi ubhuti ethile ebaleka ezobuza sonke mos andithi sistakhi kule freeway bazobuza ubhuti wabantu into yoba sisi urayithi. Ndibe sendithi ke andithi ndandisabhityile ngoku ndingumntananyana so babenalo nosiza abantu becinga fama ngumntana kanti into indala.
So bafika ke wabuza lo bhuti, uright sisi na? Yeah, ndi-right, but iproblem yam ngoku andina-license and andithi already sekhona amapolisa phaa kulaa accident ikhona phaa phambili. Ubhuti wabantu wathi ke kawuhlike apha emotweni ntombazana ukhwele kwelaa cala ndizawuqhubela imoto yakho. Ndithi because kaloku lo mntu phambi kwam naye ubhizi uzawufuna funeka umntu ngamnye achaze isitori se-insurance yakhe because sisabhidikile at that time uba ngubani uzawubhatala bani, ngubani uzawubhatala bani because yayimesi leya. Anyway, so sahamba ke, so kwaqhuba kubhuti kwahanjwa kuyo police station kwathini. Ndizawusishiya kanjalo eso istory, but ke okubalulekileyo uThixo ke nalapho wandiseva ndinga-understand uba kawunditshayiswe xa bekutheni, ndizimele, imoto yatshayiswa kodwa yona. Hayi ke imoto yam ke guys yathi botyo eback, intshana injalo, esazi mos izikorokoro zethu. Abantu abasuka kuzo izikorokoro niye kusibona sesiqhuba imoto eziphosh namhlanje, nigqiba nisimonele because nengxaki kamona, ningazi noba sisuka phi xa bekutheni neemoto zethu. Ndiyadlula ke nakule into ndiyithethayo. Ndithi ke so ndingulo sisi ke ngoku uqhuba imoto ethe botyo eback, ndingulo sisi oqhuba imoto enebhampa eshwabene nje nangaphambili. Impilo. Lizawuphinda lithini ke ngoku icebo lam ngoku? Because kaloku kwale moto bendiyibize ngee-donations, ngoku ndizothini futhi? Impilo guys. Isalari yam azipopi, ayizokonela because ndithi ndipeya namhlanje iyaphela namhlanje imali. Andifuna ukuyishiya ke kule nto ndithetha ngayo yesalari oyipeya namhlanje iphele namhlanje because amatyala ayakongamela endasala nawo ndedwa kulaa mtshato ndandinawo, kwafuneka ndiwapixa ndedwa. Akunamsebenzi ke, ndithe ndisajonge leyo andazi uba senikhe nabafike kule ndawo yoba upeye namhlanje. Xa uzawupeya uhambe uhambe uye kwi-ATM guys, uyoma phaa ngo-5 to 12, ulinde u-12 o'clock uba imali yakho xa ingena ube soyiganga. Iyayibona kwenza uba ii-debit orders zingayilandi. Bantu benkosi sendisuka apho, mna yazi sendisuka kwezo zinto. Ndandiyintombi ke evukayo ndileqise e-ATM, athi bethu 12 sendiphaa ndiyolanda imali yam. Because kaloku iingxaki endifuna uzibhatala apha zidinga kwale mali iyi-1. Ecaleni ke kwizinto, nangu umntu esithi no uthetha ngam wena Jesus. Kunjalo mntakwethu, kuyadluleka into endiza kuchazela yona, kuyadluleka. Ububuka mna namhlanje kudlulekile. Kodwa zizinto endisuka kuzo ezi, hayi ndisuka kuzo iinyawo zinodaka. Ndithi ke so into eyenzekileyo ke ngoku, ndamcela ke uThixo uba uyabona wena Thixo, njengoba sowuthatha zonke izinto zam and ndidikiwe ke ngoku, ndidikiwe nyhani, ndandingasamcingi ke ngoku nam uThixo, sasikweso stage sokungacingani. Mayindi ke ngoku umntu ongacingi uThixo, ndingubani mna for ungacingi uThixo, but indlela endandisendiva ngayo ndandonele finish. Ndathi ke ngoku into emandiyenze ndizawuthini na? Into ndambe ndimcela ke ngoku uThixo, ndithe mos indlu yam yokuqala ndayithenga ndina-21 years. So laa ndlu yayisahleli phaa eCape Town, yayirentwa ke laa ndlu. Ngapha abantu abarenta laa ndlu ababhatali, kuninzi nje guys. Ngapha ibhanki nayo iyathreatenisha ifuna uthatha kwale ndlu iyi-1. Ndabe ndithi kodwa Thixo wenza njani? Kutheni ndizawuloza zonke izinto? Ndoneni? Sorry guys, ndiyaphazamiseka, nanku umntu efuna ungena live. No, andizokwazi umphendula ulive guys. Ndiyacela ni-commente, ndizawuphendula apha kwii-comments because izawuphela le message funeka ndiyidlulisile, ingadlulanga iphelele. Ndizawumane ndizileqa ii-comments zenu phaa xa zithi qi. Ndithe ke at least isicelo sam sokugqibela kuThixo ndathi ke kwinto zonke ungandithatheli indlu yam. Ngapha indlu ndithe kuni ibhanki yandifonela left and right because indlu ayibhataleki, abantu abahlala endlini baphole ngale yokucinga. Ngapha ndiyastruglisha kulaa Durban, amandiya ayemane ekhathathe nomntanam ke kuthiwa masimkhuphe. Ndikuxela ngomntana ebedla ngovula ifriji yakho wabo igcwele ithe qhu. All of a sudden ngoku xa ivula ifriji umntana ifriji empty, ikhala amanzi ifriji uba ikhona izinto zimbalwana. So guys, ndiyiphile loo mpilo, ndizama ukuthi emntwini ndinichazele ezi zinto, hayi ngoba ndiphambene apha entlokweni, ndinichazela ezi zinto into yoba kwiposition okuyo ophelelwa xa ufile into yoba uphelelwa ngamandla, izinto azihambi ngendlela. Asikhisi, azihambi ngendlela. Ndifuna ukuthi kuwe kuyadluleka mntasa, kuyadluleka.
ndidlule kwezo zinto zininzi ezinjalo mna kuqala, but okubalulekileyo ndadlula. Yes, akudluleki lula ke, one thing for sure. Into endizawuphinda ndiyithethe kuni, xa uThixo engenzi le nto uyifunayo, umane uziphi ixesha, umane uthandaza. Ndiyayazi uba kungekho lula, uphelelwa nangamandla, uba nazo neentloni zochazela abantu, kube kungekho nomntu onexesha lale nto, like not uba akho mntu unaxesha lale nto yakho. People ngelaa xesha abazi, ngoba lokhu andithi nawe uzawube uzifihla because ubaleka ukujajwa. Le ngxaki against ndithetha ngayo namhlanje ye-judgmental yabantu, especially abantu abakholwayo banengxaki yokujajana. Ndiyacela ke namhlanje kakhe niphume kulo mkhuba wokujajana nabantu, because abantu abakhonzayo nabakholwayo, ndiyambona uNwabi, mntu asesidlule ezintweni kodwa uThixo wasithwala. Ewe kunjalo, Nwabi, usithwele uThixo, usithwele uThixo. So kumntu okwiposition ngoku ekunzima kuye angayazi uba makathini, ungamncami ke kodwa ke uThixo wakho kwinto yonke oyenzayo. If uva kabuhlungu ufuna uthatha ibreak, thatha ibreak, kodwa ungamncami uThixo wakho uphinde uthathise. Yes, mandidlule ke kwakhona apha. So ndithe ke ndidibene naye uSibu Mbokazi, naye phana kwa-MTN, naye njengoba ndithi ndandi-advertiser eza mpahla zakhe laa Zulu swag yakhe. uSibu ke uthe xa ibona ndifumana le ngozi yesibini, wathi asoze Messi, ikhona into engekho right apha. Ndiyakucela kake siye kumama, and uyandazi uba ndingumthandazi ne, but ngelaa xesha ndidikwe kwakuthandaza. So uthi ke ndiyakwazi uba ungumthandazi, ndiyacela akekhe sihambe siye kumama, umamam azothandaza nawe. Ndiqonde nako ndiyojajwa ngomnye umthandazi, andizoyenza kwale nto ithethwa nguSibu. uSibu wandidraga guys, wathi kanti sizawuya kumama, umama uzawuthandaza nawe. So sahamba ke guys sayobona umama kaSibu. Xa sifika ke kumama kaSibu, xa ndifika kulo mzi, lo mama abe elayita amakhandlela ngapha, umbona uba umoya wakhe uyayichaza le nto. No, sasingekafiki konje kuloo part. Hey kuninzi, andisayazi guys, ndizawuzama ucinga uba iqala kundawoni indaba yakusuka kwam nguSibu kumama, ikhona into ephazamisekayo phaa. But ke ndiyacinga uba uSibu undise, mandichaze kuqala uba ndiyazama ndiyayiphazama le nto kancinci. So uSibu ke njengoba ndithe ke besivana kakhulu, into eyenzekileyo, usister wam omncinci njengoba wayehlala phana kumama, umama ke wayengasaphangeli phaa kula manyaka, loo nto ukuphangela wayengasathengisi ke phaa kwezaa zitendi zakhe wayezithengisela zona. Ndabe ndithi ndimphungulele umthwalo ke, makasapha umntana uSive ahlale nam. Sister wam ke yayinguSive, makasapha kum ndihlale nalo mntana wakhe, ndimenzele yonke into. So zaziserayithi ke izinto. Wayehlala nam ke usister wam. Ndamthatha ke eseno-10, 11 years, wahlupha, ndambuyisela back kumama. Umama ke ngoku akasasebenzi, umakhulu wasweleka ngondani na-14. So ndabe ndiqoma ndiyamvela, mandimbuyise lo mntana, ayikho into endizawuyenza. Ndithe ke mos xa bendithetha, umama ndamxolela naye nje kwezakhe izinto ezibuhlungu andenze zona. Ndithe mna mosecaleni, as much as uba ndikhe ndibuye ndimcaphukele uThixo ngelaa xesha, but ke xa ulazi ilizwi alikuyeki, liyakujikeleza. Ndiyalifuna ke ulifunda ilizwi elalimane lindinkenkqezela ngelaa xesha. Ndiqonda ndidikiwe ke ngoku, ndidikwe yifemeli, ndidikwe nje zizinto ezininzi ezehlayo. Eli lizwi ke guys liphaa kwiRomans uchapter 12 verse 18. Liyatsho ke, if it is possible, as far as it depends on you, live at peace with everyone. So xa umazi ke uThixo guys, uthuthu uyazikhupha, abethi uThixo kanti uyaxoka uzawubuya ndilapha. Akubethe ngezwi uThixo. Yinto ke nam ke sendiyiphila xa kunamhlanje, njengoba ndithe ngoku ndandikhula ndandifuna ukuyiphila impilo yam ngokweBhayibhile. Ndililandela izwi kakhulu. So naye uThixo ke xa sekudala umazi uThixo, usenayo laa relationship, ukulanda ngezwi, uzibone unesazela soba xa uthi awuxoleli ngaboni na. So ndaxolela ke kweso sithuba ndamthatha ke usister wam. So ngelaa xesha ndandisapota umama ngapha, ndisapota nalo mntana wakhe, ndisapota nowam umntana ngapha. So kwavele kwakuninzi ke guys. So nditshilo mothi nizawuhamba nam kuphaa naphaa, because ezinye izinto andizikhumbuli kakuhle, qha ndizawuzama uzidibanisa ide idibane le nto ndithetha ngayo. But into ebalulekileyo yi-message more than anything else, kumntu ekufanele uba iya kuye le message. Ndithe ayeyomntu yonke futhi. So into eyenzekileyo,
Usister wami ke nje wavele wayeqala ukuhluthwa lo mntana, so wayeqala ukuhlupha. Ndithe mos usister wami naye njengoba wayezohlala nami ndandimkhulisela enkonzweni. Usister wami ngeli xesha kwenzeka zonke ebutyobo ebomini bam. Usister wami wayesenangaphi ke ngoko, I think wayena 14 years old. Usister wami uqala ukuhlupha ngapha, naye uyandihlupha, uyandixakekisa umntana, akahluphi, ahambe angabuyi, funa ndintante ndimkhangele phaa kulaa Durban. So kukhona ke ngoku ilanga endahamba ndaya ngalo emakhaya. Ndibheke emakhaya nje usister wami usele nalo mntana wam ungumusa. Yeah, ndiza naso kakuhle ngoku isistory siyabuya. So andingomntu ke mna ke guys oyithanda iplanning nge-serious, andizithanda into ezi-serious. Ndithanda nje uba kuthethwe nje izinto zingabikho too formal. Ndiyaba nervous xa zi-formal izinto. Yeah, ndithi ke so ndifikile ekhaya. Usister wamcaba ke koku kuhlupha kwakhe ushiye laa mntana wahamba lehele yakhe wayeyihambile. Umntana wami ke wayozidlalela nabanye abantwana caba walimala ke lo mntana ekulimaleni kwakhe. Kukhona enye iboy ke eyandimitha ndibheke shop. Pha ndiyibona le moto yami ibotyobotyo ke, ibuza into yoba imoto itheni. Ndisichaze ke isitolo sam, ndithe mos imoto yami ndiyayiqhuba but ithe botywe back and andinathemba loba izawulunga xa bekutheni, because ndingulo mna ohamba yogaca kwii-ATMs ukuze zikwazi ubhataleka ezinye izinto, ndikwazi nosala futhi ndinemali yoba ndikwazi uya emsebenzini. So ndadibana nale boy pha. Le boy yathi ke no, ukhona umuntu endimaziyo uza kulungiselela imoto. Sa-exchange ke i-numbers ngolo hlobo. So si-exchange ke i-numbers apho. Wathi uzandinceda nyhani isiwe yasiwa imoto phaa kule ndawo wayendise kuyo. Kwacaba ke iyachazwa iprice yayo nantoni. So ndandingumntu ke ozayisa ngento ndabethi hayi ndiyamazi laa mntu, don't worry ndizawuthetha naye siso. So senje uba uThixo uba nayo indlela yokuzisela abantu. Ndiphinde ndathi ngelinye ixesha ubafuneka ubagade babantu baze ngeyiphi indlela ebomini bakho. Ndiyacinga ke kwelaa xesha it was one of those into yoba kukhona iikomityi ezabhida nayo phaa. Njema ndithi ke ndingumntu womoya ecaleni ke, noba ungumntu womoya, if kuthi awukho kwiposition erayithi, kukhona izinto ongasoze uzibone kakuhle. Izinto ziyenzeka ngokukhona ungayanga ukha amanzi. Ngoba kaloku ukwispace, iposition ongafanelanga uba ukuyo. So ndiyacinga into yoba enye into eyandikhanda ke yileyo ngelaa xesha. So inoba kwakuseku-2 months later ke ngoku ndimazi lo mfana. Lo mfana sizibuka u-friends wethu, uyamane efowuna mane nditshekha akho ndibitheni. So this other day lo mntana, sorry kukhona ii-messages ezingenayo apha ziyandiphazamisa. So ndithi ke ngeli xesha ndiphaa emakhaya, usister wam enza lo msangano wakhe phaa, ushiye umntana wam. So umntana walimala. Lo mfana athi no, don't worry, ndizawuhamba umntana ndiyomlanda, because ooTracy, ooWandi, ooLoretta, odwa bonke nooFaith babehlala kude phaa apho ndandihlala khona. Kwakusekulate ke futhi ngabo-7 kanje. Athi ba no, don't worry ndizamthatha umntana ndimse esibhedlele, wayelimele ke umusa. Ndithe mos umusa ukhule ngumntana ohluphayo, ehlupha nje umusa, izinto zakhe bezivele zibefanana. Wathi uzamthatha kumntana amse esibhedlele. Wamsa wabuya naye umntana wahlala naye phana kwakhe. Wathi no, ungawara ndizawumsana kusister wakho. Usister wakho possible waphinda agcwale indlela mane ndimthatha umntana abe lapha kum. Wamthatha ke umfana waba kuye. Ndithi andikho mna ndisemakhaya. So ndabuya ke noba ndahlala emakhaya into ephaa ku-2 days. So lo mfana wamgcina umntana. So xa ndibuyayo ke hayi lo mfana umane wayesevana ke ngoku nomusa, because abemsa nasesikolweni mos umntana. So kwacaba bayavana ke ngoku bangabantu abavanayo. Bethunana usathana, kanti kanti kuze usathana uqobe endlini. But akanayise umntu kaThixo at that time. Izinto ezindehleleyo guys. Right. So ndithe ndisajonge le nto. So umntanam ke kwacaba uyeba close nalo mfana. Xa ndibona uba kwacaba hayi man, uyayibona le nto uba ndithe mos mna nditshatile phaa umntu phaa ku-10 years wam. I-comfort lena nanku umntu obukutata apha, kanti lo mfana olalongo unisebenza engqondweni. Xa ndithi unisebenza engqondweni, lo mfana uthi xa elichaza ibali lakhe ngexesha sekuvuka ubungonyama bakhe, uthi ndakubona uba ulunge kakhulu, uthemba gqithi. Yindlela endakungena ngayo ke leyo. Lo mfana ke ngokwecaleni usebenzisa amayeza. Caba lo mfana wayendisebenzisela amayeza. Ndithe kwamna mos ngelaa xesha iposition endandikuyo ndandingekho kwiposition erayithi.
Andizothi amayeza wakhe awina into yoba saphela sikwi-relationship kanjani ningandibuzi, but ke saphela sikwi-relationship. Kodwa xa udibanisa apha itshomi zam already ke zazimcaphukela lo mfana zingamfuni umbona. Ndiba ngathi guys uyavana nomntanam, uyamthanda umntanam. Already ke mose xa ungumama ubona umntu ongubhuti evana nomntanakho kuba khona laa nto ithambayo entliziyweni. Ndazibona ndithamba ke. I don't think uba yayilove laa nto yenzeka phaa because uphuma kwam emtshatweni ndandizixeba umjolo andizi, never again. Umtshato never again. So undifumene ke ngulo mfana wandingena ngomusa kahle kahle. Phofu ngusister wam umntu wandiqalela laa ngxaki. Andisablame into ke kodwa ke akusenani. So inoba ke laa relationship yaqhuba for into phaa ku-3 months. Zavela ii-colours zomntu, akakontroli umntu, ufuna ubona ubuso bam every day. Ndiyadikwa mosona nazezaa zinto, ufuna uba lapha ebusweni bam lo mfana yonke imihla. Lo mfana xa ndiye emsebenzini ubhizi ufuna ukundazi uba ndibuya nini njani. So xa ndibuya emsebenzini lo mfana umile phaa egeyithini. Usebenza nini lo mfana? So xa wayethetha ke umfana uthi xa ezichaza yena usebenza into ze-community ntontoni. Yabona abantu bento ze-politics andifuni uzingena ezo nto, ndingazi-understandi, but anyway. Umfana lona ke ngoku into ayenzileyo mpilo. Ndiyakhumbula ke ngoku into eyayisenzeka apha, sasidla ngo-athenda i-Joyous Celebration xa irekhoda phaa eDurban, ICC. Amatikiti ke sasiwafumana ke phana ku-Anonymous. Ndithe mos mna uThixo uyakwazi ukuphathela abantu abaza kusa kweli cala linaye. So because mna xa ndibuka leza recordings ze-Joyous Celebration yayiyinkonzo leyana eyayisisondeza kuThixo ngendlela ethile qha sasingaqondi again ngelaa xesha because ndiva mos uba sesingena esitratweni, siserious nestrato ngoku. So sasimane ke, so 2010 i-recording zaka-Joyous Celebration sasikhona ke shem netshomi zam. 2011 kulo 2011 ke ngoku xa sizawuba khona le ntuzana, xa kuzawuba khona le recording yale Joyous, andithi mna ngoku khona lo mfana ngoku usebusweni bam everyday ondenza ndixakwe noba ndizithini plans endinazo. Lo mfana ke ngoku into ayenzileyo wathi awuzoya ke ngoku kule recording yakho othetha ngayo. Hayibo, njani ngokuba ndingayi kwi-recording, sifike njani nangoku apha? Abe ethi umfana nam ndiyahamba okanye kuzawufuneka ndifumane laa mitiki. Ndithi normal awuzokwazi ukuhamba nam, ndiqhela uhamba netshomi zam le minyaka ndiathenda lezi Joyous Celebration. So amatikiti futhi aset, sihlala endaweni eyi-1. So uzawufika uhlale phi? Wabhoka umfana guys, wathi ndiyahamba kanti. Ndabe ndithi ke hayi ke inoba uyawuzihambela but ke thina asinayo ispace esawube sihleli nawe kuso. Lo mfana ke ndithi ke ngeli xesha sendijayiva apha, ndandithi xa ndisemjayiveni akafowuni laa mfana, soze ndiwuve nalo mjayivo, funeka ndimane ndibaleka ndiyaphandle ndiyophendula ikholi yalo mfana. Indlela awayenejealous ekhontrola ngayo kukuninzi nje. Ndithe ndisajonge leyo ndaya ke kuJoyous ngenkani because kaloku ufike ndine-plans zam ebomini bam. Ndithe mos mna into endidikayo ngabantu bomi bamadoda okanye lo mjolo yile ba uthi umntu athi fike ebomini bakho afuna utshintsha ii-plans zakho obunazo kwakude kudala ngoko. So yayinye ke nto eyandidikayo ke ngalo mfana, as much as uba itshomi zam ke already zona zazingamthandisisi. So into eyenzekileyo ke apha ndiyile kuJoyous, ndabuya ngengomso. Xa ndalala phaa kwaLoretto Town, ndiyakhumbula salala khona. Xa ndibuyayo lo mfana wathi masambe. So xa ba ndibuye ndavuka ekuseni ndaya emsebenzini. So xa ndibuye emsebenzini xa bequqa phaa endlini mane yonditsheka ndifumaneka indawo. Xa ebona into yoba andifumaneki indawo, sorry guys, sorry. Tipo, are you married? I was married. I'm not married anymore. Mamela ke into eyenzekayo phaa, wathi lo mfana ke xa ndibuye emsebenzini ndacaba kudala endilindile phaa egeyithini, like andiyazi uba usebenza nini, uyahlala agadane nam. Ndithi i-relationship ka-3 months to 4 months le. Lo mfana wandithatha ke guys, wathi ndicela sihambe, kukhona apho ndifuna siye khona. Ndangena nam. Unice ngelaa xesha, akabonisi nix uba unobungonyama umfana wabantu. Ndangena ke emotweni yakhe sahamba ke guys. Xa sithi siyahamba lo mfana wayiqhuba ke imoto wayoyifaka emahlathini. Wow. Xa ifika imoto emahlathini, hayibo kuyiwaphi na kanti ngoku apha siphi? Wabe ethi ke laa mfana ndizakhupha inkani namhlanje, unenkani, usile, awuyimameli indoda. Ndithe kuwe sukuya kuJoyous wena uye ngenkani. Wow.
izawuthini na le nto? Ndiphina kanti apha, yeyi ndothuka guys, siphina kanti. Yo, wakhupha igane umfana guys. Yo, undisindisile uThixo, yazi uThixo. Wakhupha igane lo mfana bafethu, wathi uyabona wena ndizakubulala namhlanje nothi ngomso. Xa ndimjonge ebusweni yi-animal, akasengulaa mntu ebenayisi. Kulapho wazondichazela khona ke, wena iproblem yakho ucinga uba uyabazi abantu, awubazi abantu wena, ndizakubonisa ke namhlanje. Ndije betsho uba ndakubona uba unayisi too much, so ndakungena ngale ndlela uyiyo. Yeah, so ndiza kuhoya ke namhlanje. Wow, sifike njani na guys apha? Lo mfana apho umthandazo engawazi noba uyafika phezulu okanye kwenzeka ntoni, ndithi kodwa Thixo xa ndizawufa umntanam kuzawuthwani ke ngoku ngaye, yintoni kanye le ndiyifelayo? Ndifela uyo-attend iJoyous Celebration kuphela? Ndinixelela ngamadoda mna a-abusive guys. Wakhupha njema ephethe le gani yakhe lo mfana apho. Ndinenkani mosivele nam ndiyazazi, ngala mini ndabe ndiqonda Thixo ndincede, khawususe le nkani ndizithobe kulo mfana. Uba ndizithoba ndiphambaniswa kule kufuneka ndizithobile into endingayaziyo. But guys, ngala mini kwakufuneka ndiyiginye ipride iphele ithi nya, ndicela uxolo. Wakho ucela uxolo ungenzanga nto? The pain yocela uxolo apha ngoku andina-choice. Ngela xesha kusehlathini, abe ethi ecaleni ndim nawe neentaka ezo zivayo zikhalayo, sithi sobabini apha ndiza kuhoya. Wathi ke ndikhomba ngale gani lo mfana, ndathandaza umthandazo wabamnye, ndathi Thixo awusoze ndidlulile mna ezintweni, kugqitywe ngam namhlanje ngomntu endimbone 3 months ago. Sifike njani apha sendidlule kwinto ezingaka zona? Kwakhona ke guys uThixo wamphendula umntu wakhe. Uhambile nam uThixo guys, uhambile nam uThixo. Waphendula ke uThixo ke guys laa mfana endaweni yoba makandidubule because wayeseyikhokhile igani yakhe, ndabona ngaye enomsindo ethi uyabona umntu onomsindo ode afuna ulila, like awundiva. Wayithatha laa gani laa mfana wayilahla ebhuthini, weza ke ngoku ngempamakazi wandibetha guys, ndagcwala amaqhakuva ngomzuzu ebusweni. Andithi lo mfana usebenzisa amayeza akwaZulu aserious wona, because liyasetyenziswa iyeza kudlalwa pha. Ndandime ngoThixo wam ke ngexesha lam nam, but ndiva uba ndithi iposition endandikuyo yayingaseyiyo at that time. Wandihlaba ngempama umfana, jonga ndadumba, ndagcwala amaqhakuva ngomzuzu. Wabe sithi uyacaphukisa mani, ngena emotweni. So uThixo ke wawuphendula ke umthandazo wam ke ngaloo mini, ndasinda kwezaa zandla zalaa mfana wayefuna undibulalela kwelaa hlathi. Xa ndibuyayo ke ngoku endizisa endlini, uNestrasi ke ngiyabona ubuso bam bulimele. Ekulimaleni kobuso bam ke ngoku uyachaza uba sukundenza ndibe nomsindo because uyandazi uba ndisebenzisa amayeza. Wayengazifihli ke nakubhuti, ngababhuti baze bafake nentoni ezaa nto zifakwayo, amabhanti. Wayengazifihli uba ungumayezeni. Ubhuti Mayezeni lona ke ngoku into ayenzile, senzavele ndimbize bhuti Mayezeni. Ubhuti Mayezeni ke ngoku into ayenzileyo, wandishiya ke phaa kwam akho nto, ndasala ndigcuma ke ubuso burongo. Ndabe ndithi kodwa Thixo ncedana nam, andiyazi le into ndizifake kuyo this time. So umka kwakhe lo mfana ndimsendele imessage, mfana masivele siyiyeke le nto, ayizosebenza. Andizokwazi kaloku uzibona ngoku sendingene kwi-domestic violence endingayazi uba yeyokwenzani. Ayinasense mos yonke le nto, and ayazi uba noba ndenzeni ndibethelwa ndiJoyous Celebration. Attend iJoyous Celebration. Guys, sidlulile ezintweni. Ndisajonge leyo, ndamsendela ke lo mfana imessage uba mfana masivele siyeke le nto, ingabi saya kude. Kanti ndibiza ingonyama uqobo lwayo. Wathi into enguzuyiboneleyo sohlukane soze undiyeke. Guys, wathi uba uyafuna hamba omangala, uzukubona uba amapolisa lawo azawundenza ntoni na. Nako ke so lo mfana ke into wayeyenza kule nto wayeyithetha into yoba amapolisa mandiye ndibone uba aza kumenza ntoni na. Lo mfana ke indlela awaye-powerful ngayo namayeza wakhe, wayekwazi udrayiva laa mfana avele axosise imoto endleleni out of the blue. Wayenesigezwa nesithile, so esi sigezo sakhe sivela only after lo 3 months ndithetha ngayo. So axosise imoto lo mfana, and akho mntu uzamenza nto, abantu badlule emacaleni bathini, namapolisa sebembona abazomenza nto. So ndandingubani ke ngoku mna ukhompyutha nento enjalo.
ndithe ndisajonge leyo so lo mfana ndivele so xa ifuna undibona ndandivele ndibe bhizi kakhulu ndingafumaniki. Niyayazi uba la mfana into wayeyenza wayesuka kwakhe in the middle of the night aze phana wayehlala kudana kude endlini for uba umntu angazade wanguze ngobusuku adrayive azofika kwam phana kulaa yadi yamandiya ndandihlala kuyo kwakuneegeyithi ezinkulu phana ongakwazi ungena. La mfana wayekwazi utsiba leza geyithi zalaa mzi aze pha njema ndilapha mna endlini ndilibele kulala. Lo mfana uzondidubula uthi ngcono ndife kube kanye. So idimoni lakhe lalindifuna ndifile. Guys, amadimoni ndiqhelene nawo ayandazi nam ndiyawazi, but at that time ayizazibuya. Ndithe iposition endandikuyo yayingeyiyo. Wathi xa efika so umfana uzawufika akrobe eDurban ke kwakutshisa, kuyatshisa museDurban, abantu bahlala khona bayayazi kuyatshisa phana. Awuziva ndandingazivala iifestile ke nakoko ndamuvela kulaa ndlu ndandingazivala iifestile zam. Ndava mna this other day kukhona umntu owayo qukulu so kuwa umgqomo phaa phandle, kanti lo mfana begwencele phaya emgqomeni uyakroba phaa endlini yam uba kukhona bani na. Guys, i-abuse esingena kuzo singaqondanga. Lo mfana wakroba phana so wayowake nalo mgqomo. So xa ndithila mna iwindow ile nto ikhethini, hayibo nanku umntu esiwabo. Xa ndibuza hayibo uzonzani apha, ungene njani, athethe istori singavakaliyo wethu, andisasikhumbuli eso stori sakhe laa mfana wandichazela sona. But laa mfana wayeze negani yakhe ke guys ezondibulala. Kwakhona ke uThixo wandisindisa kwezo meko. Le nto wayenayo yayifuna nje igazi lam straight. So uSibusiso ke ngoku mbokazi ungena apho ke ngoku athi ke ngoku uSibusiso Messi ayiyo le, because andithi uSibusiso ndandidla ngomncokolela ezi zitori zam because ndithi kunesasivana kakhulu. Athe ke so ndiyibuyela back ke kulaa nto uba ndimaze kanjani ke uMakasibu. uSibu abesethi ke masambe siye phana kumamam. Umamam ungumthandazi, njengoba ungumthandazi uzawuthandaza nawe. Ndisenenkani ke ngelaa xesha ecaleni, ndithi mna yeyi andizoya kumamakho mna, andifosele kuSibu siyofika ke kumama ke. Umama kaSibu ke endithetha ngaye namhlanje ke ngelaa xesha wayengumama kaSibu endammitha ngalaa mini. Umama kaSibu owandithanda eqala nokundibona, umama kaSibu ongumzayoni, umama kaSibu oyiprofethi, umama kaSibu ongumthandazi. So xa ndithi as much as Mantle molo sisi wam, molo sithando sam. So umama kaSibu ke ngelaa xesha uzezinto ndizichazayo xa ndithi hayi mani mna ke ngoku andiyazi as much as ndikhule ndikhonza ndikholwa ndifunda neBhayibhile, bendinengxaki gqithi nabaprofethi. Ndinento eninzi, bendinocalulo oluninzi when it comes to iprofethi, amagqirha, zonke ezaa zinto. Bendingafune mntu mna ozawube endichazela iindaba zam because yeyi kuvele kube kuninzi. Ndirayithi ndizithandazela ngokwam, bendirayithi net so. So but ke ngoku uSibusiso undizisa kulo mama, ngoku ndizawuthini na apha, ndizawuchazwa kulayitwe namakhandlela ndiqonde yho hayi ke andiyazi le into. Ngapha ndithe umama kaSibu ngumziyoni, kanti uThixo ulungisa into, yamazi uThixo. Ngelaa xesha ke i-calling yam mna andikakayinotisi kakuhle uba iya kweliphi icala, but as much as nditsho ndithi ndandizazi already into yoba ikhona i-relationship especially nam noThixo, but when it comes to my calling ibiconfusa ngohlobo olunzima. So ngoku ndiziswe apha kulo mama ongumthandazeli, kulo mama waseziyoni, kuleba ke ngoku nam ndikhulele eziyoni. Uba nimmamele u-part 1 wam, ndiyacinga phaa ku-part 1 apho ndithi uba ndandigqibela phaa eziyoni, ngoku ndikhonza khona ndibetha igubu. Ndithi xa ndilibetha laa gubu lam ndibukele abantu ababejikeleza, ndizibone mna ndimke kude, ndigqibele ndibetha igubu kodwa ndimke ndiyofika kwelinye ilizwe endingalaziyo. Ndizashiya kanjalo again istory because yinto enga-understandekiyo, especially kubantu abangakholwayo abazondiva noba ndithini, ndiyafana nongachazi nix le nto ndiyichazayo. So ndithe ke ngokuthi kundizisa kulo mzi umziyoni, ndingumziyoni deep down, kahle kahle ndingumziyoni. uThixo ndizisa kumzi weprofethi, ndiyiprofethi ngendlela yam, ndinegift yam ethile endingekayi-understandi at that time. Lo mama ke ngoku athi mntanam, athi
makuthandazwe singene kuguqu emthandazweni. Ngela xesha ke ndibuka udry apha emthandazweni ndiyatsho mos uba ndandibunde andiyazi uba ndandikwisiphi ispace but ndandikwiposition nje efanana. So kuthandazwe ke guys apha ngulo mama alayite amakhandlela akhe abethi lo mama ndibone 2924 sisanda 10. Hayi girl, uMayeza wayenomona nguwe ngoba umhle kakhulu. Enkosi sithandwa sam. Inoba ke yayingulo mona lo wayendenza uba ndikwazi uMayeza andingenise kwizinto owayendingenise kuzo. Yivani ke ibali lakaMayeza liyakude. I-3 months relationship uqhale sithetha ngayo apha, i-abuse guys. So umama ke athandaze umama kaSibu. Umama kaSibu ke ndizawulantuza namhlanje wayengengo-doctor ngoku. Namhlanje ungu-Dr. Bule Mbokazi. Bekhona ke phaa kulaa graduation yam. I-prayer warrior yam ke, my anchor Bethuna, yazi nje, la mama wabusindisa ubomi bam. uDr. Mbokazi. Yeah, soze ndamlibala la mama. uDr. Mbokazi ke kulapho le calling yam kwacaba ke nayo iyavuka ngapha yenza into ezibukwayo. So uThixo kahle kahle ke wayendisentweni because kaloku ndandisendingena ezweni ngamandla ngela xesha. Kanti ndibuyisela umva kwelicala ndandiqale kulo at Zion at my calling at kwakuvele kwakuninzi ke ngomzuzu. Akunamsebenzi. Xa kugqitywa ukuthandaza ke apha ndibe ndiqonda Sibusiso andiyazi lento ondizise kuyo because ndidikwe kwazezi ndaba ndizivayo apha ndandizixelelwa ke nguMakaSibu oyiprofeti ke jonga wandicula wabe engathethi into endingazaziyo including le calling yam ke wandicula la mama ndathi wow andiyazi le ke Sibusiso ndiyazicapukela izinto zochazwa mna. But ke kwaba njalo ke guys. Ndagoduka ke ndinechiki ndidikwe finish yonke le setup ndiphinda ndibuyela back kulaa Thixo ndidikwe nguye naye ndibuza uba kanti Thixo zintoni ezi undenzela zona, kwenzeke ntoni apha, yintoni le nto? So ndibuyele endlini yam ke guys ndilile. Ndandikhala ke guys, ndandikhala because there was a lot of confusion ebomini bam ngomzuzu. Ndithe ndisajonge leyo lo mfana uyaqhubeka le nto yakhe andenzela yona xa ndiye emsebenzini, uyandigacela, uyandimela nasemahlathini. Kwakukhona indlela esuka phana eMount Edgecombe xa uzawujika ungena phana eParkgate, kwakunamahlahla athile phaa. Lo mfana wayevela yoma phana xa ndithi ndiyayidlulisa imoto yam athi vroom athi gqi out of nowhere. So ndiqonde man ikhona into engekho right ngalo mfana. So umoya wam ke nguye uphakama ke ngoku because kaloku ngoku kwanyanzeleka uba ndibuyise unyawo ndibuyele nam kwakuThixo ndizicenge kuThixo, yazi ndizicenge. Ndazicenga ke guys kuThixo ndibuza uba Thixo khanyisa, nam ndibhidekile ngoku. Ndithe ndisajonge leyo ke lo mfana kundenzela lezi zinto andenzela zona, akafuni kwaliwa umfana, uthi nje into angasozenzeka uba sohlukane. Kanti besesijole ixesha engakanani na, besitshatile okanye bekwenzeka ntoni apha, lixesha elingakanani eli for uba lo mfana bene-control engaka ebomini bam. Ndiyakhumbula waze wathi lo mfana xa indiphendula xa ndithi masohlukana athi sakohlukana mhla kwafa uZuma. uZuma wayesengupresident ngelo xesha. Athi mhla kwafa uZuma okanye uyawutshata noZuma kuqala then sohlukane. I-abuse yabababhuti guys. Wow. Sorry nibobhuti eningaba-abhuyuzileyo abantu babafazi, but ke unfortunately sidlule ezintweni ngenxa yabantu abangoobhuti. Ningasibona sibahle nje kodwa siyangena ezintweni. Nanku Nomi because izinto zakhe ziyakhanya ngawe. Okay, right. Uthetha into Nomi, uthetha into uzawuva wena. Ndiphinde ndibuyele ke ngoku endlini ndimane ndithandaza ke ndikule control yale relationship ke ngoku. Iitshomi zam zinamsindo ziyadwanguza because bathi mesi sasekuxelele lo mfana simthandi thina, but ke uyayibona iposition endandikuyo. Ipositions esingena kuzo guys ziyasifaka ezintweni. Ndathi ndisajonge leyo liyabaleka nali xesha ke namhlanje sekuzawuphela i-hour ezininzi izinto endifuna uzithetha ngala mfana ngela xesha because wow umfana wandibonisa ii-flames. Umfana ke guys wandibhokela akafuna ukwaliwa, kuninzi. So uMakaSibu ke uyathandaza ngam ke apha ecaleni, akayekanga umane ethi ndizamntanam andithandazele. uDr. Mbokazi guys, uBule Mbokazi, la mama wandithanda la mama. Umama kaSibu wancama konke. Dr. Mbokazi ndiyakubonga mntana enkosi.
ngaphandle kwakho yeyi ngeke ndafela endleleni. Ndandiyintombi ke ngoku mna ekufuneka ndimane ndithathwa ngeentsasa guys, uMakasibu. Sendiqhela ukuthi Makasibu ke, Makasibu ndiyayazi iposition okuyo ngoku iphezulu kakhulu. uDr Mbokazi uzandixolela, I am so used to say Makasibu, but ke ndizamane ndiyikhumbula into yoba funeka ndimane ndiyikhumbula iposition okuyo ngoku. So uDr Mbokazi ke guys wayedla ngohamba nam ngeentsasa ngabo-4 ngabo-5 ndiqonde wow impilo. Undisa ke ngoku elwandle because lo mfana athi mntanam lo mfana usebenzisa amayeza dangerous uzofa wena. So kwakufuneka ke ngoku naye exhobile ngapha. Ndithi andiwikhi ngela xesha emoyeni, andiwikhi ekuthandazeni, ndiyinto nje guys kula Durban. Ndandifakwe emanzini ke ngoku ngentsasa, mayindi uchachatheka elwandle guys, uzibona ungeniswe emanzini kuthandazwa ngawe ngeentsasa, kulayitwa amakhandlela kusiya le. Ngumfana we-3 months. Ndamzonda usister wami into wandenza yona. Select 2 objects that are same shape. What is this? Sorry guys, iyaphela ke i-hour. Ndiyabona apha kuthiwa mandiselekte but yeyi akuvumi ndithule. Ndifungathi kuyafuneka ndiqhubeke ndiyithethe le nto funeka ndiyithethile. Eyona video yazakhe yabande bomini le. So lo mfana ke, so ndandithi go through ke zonke ezo zinto guys. Ndisasebenza ke phana kwa-MTN andiyekanga. Kwaba khona ke ngoku ilanga elithile lo mfana into wandenzela yona. Kwakhona ndiyafuna uphuma apha, kuphumeki guys. Uthi la mfana if ufuna i-police station ndiza kuthatha ndiyokubeka ngoku kwam emnyango, uzujonga uba bazawundenza ntoni na. And the dude was not lying guys. Amapolisa ayemrespecta la mfana, amayeza wakhe aye-powerful. Nako ke ngoku ndenza i-research yam ecaleni uba lo mfana ungubani kanye kanye. Xa ndenza i-research yam ke guys, xa ndisiva istory somfana, wow. Aba bafana ke ngaba bafana bacaba babe bangamagintsa. Lo mfana ecaleni ngaba bafana ucaba wayenentombazana. Yho guys, azininzi nazi indaba, nali ixesha lindenzele yalo, azininzi izindaba ziyabuya zonke. Enkuthini uMandla, enkosi yam, invite me to your next live please. Uwandi ngapha businesswoman, you Thetha Mntase. Uthi omnye end the live and come back again. Okay Nomi, mandenze njalo because yeyi kufuneka ndiyikhuphe yonke lento namhlanje, akuvumi ndiyishiya akuvumi tu. Mandivele ndenze u-part 7 one time namhlanje. Xa zithi past ke ndizayidropha bafethu ndiphinde ndibuye. So lo mfana ke ngoku into andenzele yona, so ndihambile ke this other day, ndihambe noLoretta ke. uLoretta ke sasizithandela ke ubumnandi noLoretta. uLoretta naye ke wayithi go through ezakhe izinto apho. Kube nzima guys, yazi sililelane noLoretta. Ixesha elininzi ndithi sisebenza sonke, masiphinde siphume siyohlala phaa endlini yakhe sikhale sobabini, naye uyakhala zezakhe ngapha. Sihambe siyojiva sizinxilele guys. Mna ke ngoku andisakwazi nokunxila because ngoku ufuna ndibe sezingqondweni, ufuna ndibe semthandazweni. Yeyi kwakungasanxileki ngoku, ufuna ndithi qwa, ufuna ndimcenga ngoba ndandiphakathi kokufa nokuphila. So ndithe ndisajonge leyo nto ke yokukufa nokuphila kwam. Hey bamuncu ubomi bam ngomzuzu kula Durban guys. Ndithe ndisajonge leyo uMakasibu the other day ndiye abendibizile kwaphana kuye, Dr Mbokazi ndixolele Makasibu sendikuqhele ngolo hlobo. So ndaya phana ke khona wathi zapha mntanam kubi. Xa ndisiya ke phana wabe walayitile nje amakhandlela wakhe, akathandaza ubuya kusasa ke ngela xesha. Yho wandisindisa la mama guys, akathandazi uDr Mbokazi ubuya kusasa. Ndithe mna ndiweak mos emoyeni at that time, ndiyathandaza ke kodwa ndiyazicenga ndiyazinyanzela, andandingena choice. Xa ndifika phana athi mntanam kubi lo mfana amayeza waphetheyo this time ayingozi. Kubi kuwe, kuzawufuneka uqinise, ayinako uzawuqiniseka usemthandazweni. I think kuzawufuneka uhambe uyishiye iDurban. Hayibo sekukubi ngolo hlobo bafuneka nze ndipakishe ndimke. Ndithe mos ndinenkani mna, inkani yam ngapha iyandimela. Ithi ngapha inkani, hayi awuzohamba, uhamba yaphi? Hey makabone lo mfana uba makenze njani, ndisamelwe yinkani. Ngapha uMakasibu uyayibona le nto ayibonayo, uyayibona iyamgulisa, yazi iyamgulisa.
Ndithi mna lo mfana ngumfana omane esiza apha endlini libele kulala, mna lo mfana ulapha uphethe igani. But isimanga wayethi xa efikile uthi ke uzawuphinda abuye aze kum azokhonfesa athi, yazi uba njengoba ulibele kulala bendilapha emnyango, bendilapha kwakho njengoba ndithi uba kwakunzima xa ungena phaa kulaa geyithi yam because yayiphezulu. So athi bendidrayivile ndafika ndapaka imoto yam phaa phandle. Xa ndiyipakile imoto yam ndizixela uba ndizokudubula ufe kube kanye. Ndidutyulelwa nto ndenzeni ayinagama guys, but kwakufuneka into laa nto la mayeza wakhe ayefuna mna nje esidudwini, bafuneka ndifile ke qha. Impilo guys, impilo. Ya. Ndithe ke Wandi, ndiyayazi nenkani hayi ngamawenu umntase akukhusele. Kwakukuninzi Wandi, ngamawethu nguThixo, kwakukuninzi kodwa okwakusebenza kulaa moment, kwakukuninzi. Uyabetha ke guys u-past, ndizawuenda ndiphinde ndibuye ngoku nindilinde netsoap because ezi ndaba funeka ndizi-emtishe namhlanje. I don't think ndizawukwazi ulinda ndizikhuphe ngenye imini, iyanditshisa le nto, ifuna ndiyikhuphele yonke namhlanje. Uthi ke uSiphokazi wabo, yho sisi kwakukuningi. Mfana kwakukuningi, yile nto ndibona ke namhlanje uba akuvumi ndiyigcine le nto, funeka ndivele ndisoso ndiyi-emtishe namhlanje. Uthini uWandi, invite xa ubuya back. Okay, masiyidrophe ke siphinde sibuyeni. Enkosi.